Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Национ музей баххӕст ӕрцыд уникалон экспонат, рагон артефакт хъобайнаг культурӕйы ронӕй. Райдыдта республикон турнир футболӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты Кубок. Куыст цӕуы ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕймӕгты ссарыны фӕдыл. Омбудсмен йӕ интервью радзырдта ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕймӕгты хъысмӕт сбӕрӕг кӕныны фӕдыл цахӕм куыст цӕуы, уый тыххӕй. Раздӕхт ӕрцыд историон хӕзна. Национ музей равӕрдта стӕм экспонат Хъобайнаг культурӕйы бронзӕйон рон. Уый реставраци ӕрцыд ӕмӕ йӕ бынат бацахста экспозицийы. Куыстыты комплексон финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ абон экспонат ӕрбаздӕхт музеймӕ. Национ музейы экспозицийы реставрацийы фӕстӕ ӕрбавдыст ӕрцыд хъобайнаг культурӕйы орнаментацигонд бронзӕйон рон. Артефактыл цӕуы 3 000 азы бӕрц ӕмӕ у нысаниуӕгджын зонадон ӕмӕ историон-аивадон хӕзна. Роны ссардта 1985 азы археолог Тъехты Баграт Тлийы хъӕуы хъобайнаг культурӕйы зӕппадзы археологон къахӕггӕгты рӕстӕджы. Сегодня очень значимый день для музея. Это свидетельство того, что музей не забыт, что музей наш, который является средоточием нашего культурного, традиционного наследия, он живет и он пользуется, безусловно, вниманием нашего руководства. И вот сегодня то, что вот столь представительное собрание здесь собралось, это об этом как раз и свидетельствует. Я всем вам очень-очень благодарен. Роны реставрацийы фӕдыл куысты комплексы ххӕст кӕныны финанстӕ рахицӕн кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ ныртӕккӕ дзаумайӕн ис ӕнӕхъӕн хуыз. Ӕнцонтӕ йыл фенӕн ис нывӕфтыд нывтӕ, бӕрӕгӕй йыл зынынц фыранкы ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты фигурӕтӕ, уыцы нымӕцы адӕймаджы фигурӕтӕ дӕр. Реставрацийы фӕстӕ ӕндидзыдгонд дзаума ӕххӕстӕй бӕззы зонадон ӕгъдауӕй йӕ раиртасынӕн ӕмӕ музейы ӕвӕрынӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕзнайӕн ис хъӕздыгдӕр истори ӕмӕ ахӕм артефакты фӕрцы махӕн бастдзинад ис нӕ историон ивгъуыдимӕ ӕмӕ нӕ культурӕ, ахуырад, зонад ӕмӕ историон мысынадӕй иунӕг адӕмыхаттӕн дӕр нӕй фидӕн, загъта Бибылты Анатоли. Несмотря на любые трудности, мы всегда уделяли и будем уделять особое внимание исторической науке, ее неотъемлемой составляющей археологии. Традиционно уважительное отношение нашего народа к культурно-историческому наследию страны, которое хранит земля Южной Осетии, свидетельствует не только о принадлежности республики к цивилизованному миру, но прежде всего об ощущении своих корней, тесной связи с родной землей, ее историческим прошлым. Позвольте от души поздравить всех нас с прекрасным сегодняшним событием. Особо хотел бы поблагодарить всех, кто потрудился, чтобы это событие состоялось, чтобы передать музею и науке о древностях этот замечательный артефакт. Спасибо вам. Ну, я тогда сразу передам уже директору музея. Дальше как скажете, конечно. Храните, как зеницу ока. Зонӕдты Уӕрӕсейаг академийы Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры директор Цыбырты Алексей радзырдта, рон куы ссардтой, уӕд ын цахӕм хуыз уыд ӕмӕ цахӕм куыст бакондӕуыд артефакты реставрацийы фӕдыл, уый тыххӕй. Ацы дӕргъы куыст цыд проектыл. Несколько лет назад я возглавил Центр скифо-аланских исследований Владикавказского научного центра, в котором долгое время до меня работал наш известный археолог, один из, наверное, самых известнейших археологов Осетии, Баграт Виссарионович Техов. А в кабинет, в котором он работал, в кабинете, в котором он работал, осталось много его личных вещей. Некоторые мы перебирали, некоторые перекладывали. И среди этих вещей была некая такая фанера, которая была обернута бумагой. Я долгое время не решался ее открыть. Она год, наверное, очень года полтора, вот так она у меня в кабинете лежала, и даже у меня руки не доходили до того, чтобы ее просто вскрыть и посмотреть, что же там происходит. Было такое некое. Естественно, первое желание, которое у меня возникло, это обратиться к реставраторам, спросить, что с этим поясом вообще можно сделать. Мы с Владимиром Таймуразовичем переговорили, я ему показал. Я, конечно, сам был ошарашен вообще вот самым фактом того, что такой артефакт, считайте, он утерянный, ни для кого неизвестный, потому что, наверное, Баграт Виссарионович его забрал для работы, и так он у него в кабинете и остался, нигде не учтенный. Владимир Таймуразович сразу посоветовал мне обратиться к Сергею Анатольевичу. Сергей Анатольевич составил смету определенную. Я с этой сметой помчался к Анатолию Ильичу. Я пришел в кабинет, объяснил ему ситуацию. Анатолий Ильич сразу поддержал наш проект. И проект в течение, сколько мы больше года занимались им, да, больше года. Вот этот проект был, в течение года проект был реализован. Когда я стал с ним работать, в итоге, да, образовались вот в связи с механическим давлением, образовалось напряжение в металле. И меня беспокоило именно это, потому что бронза, она в этом плане сложный металл, она начинает как раз кристаллизоваться и рвать себя изнутри. И вот первая моя задача это была стабилизировать металл. Ну и потом я ее заармировал. Ну, собственно, это все отражено в реставрационной документации, в иллюстрациях. Ну и потом уже я видел, что как вот... Ну, для меня еще такой принцип, чем сложнее, тем интереснее. Потому что, скажем, для меня это делом чести. Потому что когда я стал понимать, с чем я имею дело, ну, я даже мечтать не мог, что вот я когда-нибудь займусь поясом, именно вот с этим сюжетом сакральной охоты. Абоны фембӕлды тыххӕй уазджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Оттаты Алена, Бедиты Алим, Кустраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Хӕлд чи цӕуы, адӕймаджы уыцы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинӕдтӕ сӕндидзын кӕнын, адӕймаджы ахасты ӕруадзгӕ ӕнӕрастдзинад сраст кӕнын. Ацы фарстытыл архайы президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын. Тасойты Инал радзырдта, йӕ куысты рӕстӕджы арӕхдӕр цахӕм проблемон фарстытыл ӕмбӕлы, уый тыххӕй. Президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны номыл азы фыццаг ӕмбис ӕрбацыд 40 куырдиатӕй фылдӕр. Тасойты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх ӕмбӕстӕгтӕ нӕ фӕзонынц сӕ барты тыххӕй ӕмӕ адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны архайды здӕхт у адӕймаджы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинӕдтӕ бахъахъхъӕныны гаранти сифтонг кӕнынмӕ. Люди приходят, обращаются, кто письменно, кто устно, жаловались на нарушение жилищных прав, на нарушение трудового законодательства. В основном это касалось, конечно же, совместительства и пенсионеров пенсионного возраста. Были обращения на нарушения судебными органами, то есть на несогласие с вынесенными судом решениями. Также были обращения и на нарушение прав в области здравоохранения, а также пенсионного обеспечения. Все эти заявления рассматривались. По каждому из них они, некоторые рассмотрения уже закончились, некоторые рассматриваются, и по каждому из них, конечно же, даются соответствующие разъяснения. Тасойты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх сӕ бахъӕуы бинонты характеры фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын. Бинонты быцӕутӕ бацӕуынц тӕрхондоны онг ӕмӕ ахӕм проблемон фарстытӕм хъӕуы серьезон ахаст. Одна трудность заключается в том, что есть семейные споры, то есть граждане, то есть семья, у них внутри семьи происходит конфликт. В основном это касается же, естественно, наследственных прав. Люди не хотят идти на компромиссы. Эти споры можно было самостоятельно решить, никуда не обращаясь. Но, видите, вот такая ситуация у нас сейчас происходит. И много таких жалоб. И в судебных органах, и к нам с такими обращениями много. Уымӕй дарддӕр ма омбудсмен ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты куырдиӕттыл архайӕг уӕрӕсейаг адвокаттӕн, кӕцытӕ хъӕстытӕ балӕвӕрдтой адӕймаджы барты фӕдыл Страсбургы тӕрхондонмӕ. 2007 азы августы Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ цауты тыххӕй. Вы знаете, у нас в Страсбурге находится 1500 жалоб. Они были поданы сразу после 2008 года. За эти годы мы оказывали, то есть адвокаты приезжали, встречались с заявителями, собирали всю необходимую доказательную базу. Все это мы координировали с другими органами государственной власти Республики Южная Осетия, оказывали помощь этим адвокатам, чтобы они представляли на наших граждан в Европейском суде. И в стадии ожидания. Возможно, и в решении, которые будут вынесены, надеюсь, в скором времени, будет какой-то политизированный момент. Йӕ компетенцийы арӕнты Президенты цур адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын архайы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны фарстытыл дӕр. Ацы номхыгъдты ис 130 адӕймаджы. Уыдонӕй аст фесӕфтысты 2008 азы гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы, иннӕтӕ та нӕуӕдзӕм азты. Из 130 человек нам на сегодняшний день удалось найти двух человек. Это с 2008 года, которые пропали в 2008 году. Ну, проблема в том, что именно с нахождением, то есть вот этих мест захоронения. Вы знаете, что большинство из наших граждан, они пропали в тех деревнях, которые контролировались грузинскими силовыми структурами. Естественно, после 2008 года все они покинули их и они находятся на территории Грузии, которой у нас доступа нету. И вся информация, которую они располагают, они, естественно, находятся у грузинской стороны. Тасойты Иналы ныфс ис, зӕгъгӕ, ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕймӕгты агурыны фӕдыл куыст кӕй рахиздзӕн ног ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ ӕдзух бӕрӕг кӕй ӕрцӕудзысты 1998 20 стӕм азты хӕстон конфликтыты фӕстиуӕгӕн ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕймӕгты хъысмӕтты тыххӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Абон Бибылты Анатолий фембӕлд организаци Га-9 сӕрдар Абдурагимов Зауримӕ, кӕцы архайы тыхон структурӕты кусджыты сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхӕйтты цӕттӕдзинадыл. Алыхуызон цӕттӕдзинад рацӕуын, хӕцӕнгарзӕй ӕхсын, донбындзугӕнӕн, десантон, къухӕй хӕст уыд нӕ республикӕйы тыхон ведомствӕты кусджытӕн. Уымӕй дарддӕр ма организаци уадзы спортивон мадзӕлттӕ ӕмбар хӕсты алыхуызон хуызтӕй ӕмӕ план цӕуы Хуссар Ирыстойнаг командӕ саразын. Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста тыхон структурӕты Га-9 цӕттӕкӕнынады службӕйон прикладон федерацийы организацийы сӕрдар Заур Абдурагимовы. Федерацийы инструктортӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты минӕвӕрттӕн ауагътой квалификаци бӕрзонддӕргӕнӕн курсытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта уазӕгӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, организаци Га-9 у хуыздӕртӕй сӕ иу тыхон структурӕты бацӕттӕ кӕныны фадыджы. Организация, которую вы представляете, АК-9, она действительно за боевой, скажем так, сердца настоящих борцов. И сегодня можно сказать, что те мероприятия, соревнования, которые вы проводите, это в первую очередь является таким прямым воздействием на нашу молодежь в плане здоровья, в плане занятия спортом. Это не может не радовать. И, конечно же, я вам желаю успехов. Федерацийы сӕйраг нысан у хӕстон характеры ӕмӕ хӕстхъомдзинады демонстраци. Ка-9 федерацийы уӕнгтӕ сты сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхӕйтты архайгӕ инструктортӕ, кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕ, кӕцытӕм ис хӕстон архайдтыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинад. Хуссар Ирыстонмӕ уыдон ӕрцӕуынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Заур Абдурагимовы ныхӕстӕм гӕсгӕ дунейы хӕстон цӕттӕдзинады методикӕ ӕдзухдӕр ивы, хаст цӕуынц алыхуызон инновацитӕ, ивд цӕуы хӕстон архайдтыты уадзыны тактикӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кадрты ногӕй бацӕттӕ кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мы стараемся развивать не только, конечно, служебно-прикладные виды многоборья, но также единоборств, но больше направленность идет на, так сказать, напрямую систему боевой подготовки. Потому что, ну, что скрывать, в каждом ведомстве есть отдельная система, правоохранительные структуры готовятся по одной системе, и везде не хватает специалистов, которые должны разрабатывать постоянно методику усовершенствования, новые инновации, потому что, ну, Соединенные Штаты Америки и другие лидирующие страны, они постоянно развиваются, постоянно изучают новые методики. Наша же задача не отставать. Заур Абдурагимов Бибылты Анатолийы схорзӕхджын кодта федерацийы кады грамотӕ. Хочу вручить наш диплом, который сейчас многих руководителей тоже наших ведомств, они очень ценят, ну, нашу грамоту. И мы ее исключительно выдаем тем людям, которых мы уважаем за их действительно профессиональные, их достойные навыки. Мы вас уважаем за то, что вы настоящий профессионал своего дела. Поэтому Бибилову Анатолию Ильичу за выдающийся вклад в развитие служебно-прикладной специальной подготовки среди подразделений социального значения. Спасибо большое. Мои почтения. Будьте добры. Федерацийы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты кусджытӕ ӕвдисынц хорз фӕстиуджытӕ. Фидӕны план цӕуы командӕ саразын, кӕцы Хуссар Ирыстоны ӕвдисдзӕн дунейон ерысты. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сӕ нысан у фӕуӕлахиз уӕвын ӕмӕ фыццаг дивизионмӕ рахизын. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрад цӕттӕ кӕны конкурсмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн дунеон ӕфсӕддон хъӕзтыты фӕлгӕтты. Национ армийы дыууӕ командӕйы ацыдысты Новосибирск ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъармӕ. Отличники войсковой разведки ӕмӕ Эльбрусское кольцо-йы конкурсты хайад райсыны тыххӕй. Ноджы ма иу командӕ та ис Мӕскуыйы цур Алабинойы. Национ армийы ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ хайад райсдзысты ӕфсӕддон хъӕзтыты армийы дыууӕминдон фыццӕгӕмы. Нӕ командӕ хайад исы дунеон ӕфсӕддон хъӕзтыты программӕйы авд конкурсы, сӕрмагондӕй снайперский рубеж, десантный взвод, танковый биатлон ӕмӕ отличники войсковой разведки. Ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕрывнӕлдтой ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ. Танковый биатлон вообще это один из, одно из соревнований армейских международных игр 2021 года. Значит, в этих играх у нас принимает участие эта команда «Танковый биатлон», который состоится в Алабино Московской области. Это отличники войсковой разведки, город Новосибирск. Команда у нас там представлена. Это Эльбрусское кольцо, которое на Эльбрусе будут заниматься тоже, в соревнованиях участвовать. Вот это то, что от вооруженных сил Республики Южная Осетия. Дунеон хъӕзтыты хайад райсдзысты курсанттӕ дӕр, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрады уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуырадон уагдӕтты. Уыдон хайад райсдзысты конкурсы хъӕзтыты десантный взвод, уверенный прием ӕмӕ Саянский маршы. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ралӕудтытӕм. От военных училищ, от национальных групп Южной Осетии, значит, это с Рязанского воздушно-десантного училища участвует в соревновании тактический стрелок, морской десант и десантный взвод. То есть сразу в трех соревнованиях. И также Академия связи у нас участвовала уже уверенный прием. И Дальневосточного войскового училища наша национальная группа участвовала в соревновании «Саянский марш». То есть довольно-таки обширно, многогранно все это наше участие. Если в прошлом году это был только танковый биатлон и отличники войсковой разведки, в этом году вы сами видите уже, в каких соревнованиях мы участвовали. Ӕфсӕддон хъӕзтыты хайад райсыны тыххӕй Новосибирскмӕ ӕрцыдысты хъахъхъӕнынады министрады спецназонтӕ дӕр. Командӕ конд у сӕрмагонд нысаниуӕджы батальоны ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕй. Конкурсы дунеон этап Отличники войсковой разведки уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм августӕй цыппӕрӕм сентябры онг Новосибирскы уӕлдӕр ӕфсӕддон командон ахуыргӕнӕндоны бындурыл. Дунеон хъӕзтытӕм ацыдысты нӕ танкисттӕ дӕр. Командӕйы сконды сты цыппар танкон экипажы, кӕцытӕ ралӕудзысты егъаудӕр дунеон ӕфсӕддон-спортивон конкурсы ӕппӕт этаптӕ. Ныртӕккӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ зонгӕ кӕнынц трассӕимӕ, кусынц алыхуызон элементтыл. Дунеон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты дыууын дыккӕгӕм августӕй цыппӕрӕм сентябры онг. Хуссар Ирыстон хъӕзтыты хайад исы дыккаг хатт. Ивгъуыд аз танкисты командӕ бацахста ӕртыккаг бынат танкӕты биатлоны конкурсы дыккаг дивизионы. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Хъоцыты Сергей, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Райдыдта республикон турнир футболӕй Хуссар Ирыстоны президенты кубок. Турниры хайад исынц 13 командӕйы республикӕйы районтӕй, столицӕйӕ ӕмӕ тыхон структурӕтӕй. Ерыстӕ цӕудзысты 10 боны дӕргъы. Финалон матч уыдзӕн 26 августы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны. Республикон стадионы цытджын ӕгъдауӕй байгом футболӕй ӕрвылазон турнир Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты Кубок. Турниры организатор у фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Ацы спортивон мадзалы хайад исынц 13 командӕйы горӕт Цхинвал ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Афтӕ ма ацы турниры хайад исынц тыхон ведомствӕты командӕтӕ. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта футболы федерацийы президент Джиоты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты кубокыл тохгӕнӕг командӕты нымӕц азӕй-аз фылдӕр кӕны. Сегодня мы опять видим, что собрались 13 команд, которые будут бороться за кубок президента. Собрались и участники соревнования, и здесь и присутствуют также зрители, любители футбола. Желаю всем участникам победы. Пусть победит сильнейший. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Уый турниры ӕппӕт хайадисджытӕн бафӕндыд ӕнтыстытӕ. Мӕ зӕрдӕ мын зӕгъы, цӕмӕй алчидӕр. Йӕ хъазт фенын кӕна бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр афтӕ нӕ расайджы ис ӕмӕ рамбулой, фӕлӕ тыхджындӕр, сӕттӕдӕр командӕ цы рамбула, ӕвсы хорзӕхыл кӕйдӕр уӕд. Ам фыццагдӕр уый у, ӕмӕ джисӕм архайд. Ацы ерысты архайды афтӕ куы сисӕм, уӕд иуылдӕр рамбулджыстӕм. Рамбулджыстӕм уый тыххӕй мӕ нӕ дӕсны зынад фенын кӕнджыстӕм ӕмӕ инназ нӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕнджыстӕм, цӕмӕй хуыздӕр домӕнтӕ нӕхицӕн дӕр ӕмӕ хуыздӕр результат сымахӕн уа. Хъазты размӕ айхъуыст цалдӕр музыкалон номыры. Абон Хъазӕн фӕзыл фембӕлдысты Хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ Знауыры районы командӕтӕ. Ноджы ма иу хъазт акодтой Паддзахадон хъахъхъӕныны ӕмӕ Цхинвалы районы командӕтӕ. Абон ма Кубагыл тох кодтой Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ, афтӕ ма Дзауы поселок ӕмӕ Мугуты хъӕуы футболисттӕ дӕр. Мадзалы финал план кӕнынц дыууын ӕхсӕзӕм августы ауадзын. Турниры фӕуды йӕ финалисттӕн саккаг кӕндзысты хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Фыццаг бынат бацахсӕг командӕ райсдзӕн 5000 сомы ӕмӕ президенты кубок. Дыккаг бынатыл ацӕуӕг командӕ райсдзӕн 30 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынаты тыххӕй та 20 000 сомы. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы бирӕнымӕц сӕрдыгон фестивалтӕй уӕлдай тынгдӕр хицӕн кӕны Тавридайы мадзал. Уый у уникалон фӕзуат, цыран ӕрӕмбырд вӕййынц аивады алыхуызон хуызты архайджытӕ. Архитектортӕ, фысджытӕ, скульптортӕ, фотографтӕ, дизайнертӕ, музыканттӕ, нывгӕнджытӕ, режиссертӕ. Ӕрвылаз дӕр фестиваль ӕрӕмбырд кӕны мингай хайадисджытӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты. Форумы хайад райсыны фадат ис Хуссар Ирыстоны сфӕлдыстадон фӕсивӕдӕн дӕр. В Всероссийском образовательном форуме Таврида у нас принимает участие от Южной Осетии молодой фотограф. У нас смена называется «Вкусный джаз», в том числе и для фотографов. У него просто нереальные прекрасные эмоции. Завтра мы его ждем, завтра он уже приедет. Он выехал 6 числа. На следующую смену у нас поедут студенты актерского факультета, потому что смена как раз посвящена молодым актерам. Это будет 17 августа. Ныр та базонгӕ ут ӕвддӕсӕм августы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 17, Дзауы районы бонӕй 26, ӕхсӕвы 13, Къуайсайы бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 11, Ленингоры районы бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 29 ӕмӕ ӕхсӕвы та 16 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.